Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. İnşallah Teala İnşallah Teala birkaç güne kadar, 3-4 güne kadar Ramazan ayı başlamak üzeredir. O günlerde oruç tutmak günler uzun olduğundan dolayı sıcak ülkelerde çok sert olurlar. Fakat buna rağmen her sağlıklı yetişkin birisine bunlar farzdırlar. Tabii ki bazı durumlarda oruç tutmak konusunda biraz kolaylık tanınmıştır. Bazı ülkeler, hatta uzun sıcak ülkelerde dahi bazı şartlar vardır. Öyle bir durum olursa ki oradaki insanlar onu oruç tutamadılarsa kolaylık vardır. Aynı şekilde bazı ülkeler bu ülkelerde 23-24 saatlik bir gün olur ve 1,5 saatlik gece değil, hatta aydınlık olur, hatta yarı karanlık olur. Onun için oranın cemaatlerine denilmiştir, zamanın ayarına göre sahur ve iftar zamanlarınızı ayarlayınız. Çoğu yerde onlar yakın ülkelerin zamanlarına göre olur. Yahut onların zamanını göz önünde bulundurarak aşağı yukarı 18-19 saat oruç tutulur. Eğer böyle yapılmazsa bu ülkelerde o zaman sahur ve iftarın bir zamanı dahi olmayacak. Teheccüd dahi kılınamayacak. Ve yatsı ve sabah namazlarının vakitleri dahi temin edilemez. Kısacası bu ülkelerde cemaatler vardır. Onlar buna göre amel ederler. Nasıl onu yaparlar? Oruçlar İslam'ın temel şartlarındandır. Temel buyruklarındandır ve onları tamamlamak dahi gereklidir. Oruçlar hakkında bazı küçük sorular ortaya çıkar, sorulur. Sahur zamanı hakkında dahi, iftar hakkında vesaire, hastalık, yolculuk, değişik, bütün bunlar konusunda değişik sorular sorulur. Cemaat içinde Yüce Allah-u Teala'nın lütfu ile her sene yüz binlerce insan oruç tutarlar.
cemaate katılırlar. Müslümanların fırkalarından ve diğer mezheplerden dahi, Müslümanların değişik fırkalarında dahi bazı buyruklar konusunda değişik fıkıh düşünceleri mevcuttur. O düşüncelerle onlar cemaate katılırlar ve bazı şeyler onlar arasında huzursuzluklar yaratır ve onlar bazı detaylar isterler. İzahatlar isterler ve yahut bazı sorular sorarlar. Aynı şekilde bazı yabancı mezheplerden, dinlerden gelenler dahi hiçbir şey bilmezler, bazı konuları hakkında asla bilgi sahibi olmazlar ve onlar öğrenmekte olurlar. Onun için onlar için İslamiyet'in temel buyruklarını, detaylarını bilmeleri gereklidir. Bu çağda Yüce Allah vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı göndermiştir. Ve hakem adaletle karar verici bir hakem olarak göndermiştir. O da İslamiyet'in talimatına istinaden her muameleyi karara bağlayacaktı. Ve her meselenin hallini söyleyecekti ve söyledi de. Onun için o bakımdan bu çağda bizim kendi meselelerimizin hallini ve bilgimizi çoğaltmamız için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bakmamız gerekir. Şu anda ben oruçlarla alakalı olarak söylediğim gibi bazı sorular ortaya çıkar. Bazı soruların cevabını yahut vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın onlar hakkında düşüncesi neydi ve ne emir buyurdu, fetvası neydi, onlar hakkında ben beyan edeceğim. Hatırımızda tutmamız lazım. Şu çağda şer'i buyruklar hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın buyruğu, kararı yahut düşüncesi bizim için o meselenin fıkhi hallidir ve son karardır. Birincisi daima şunu hatırımızda tutmamız lazım. İslam üzerinde amelin temeli takvadır. Onun için takvayı göz önünde bulundurarak oruçlarınlar hakkında vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın şu buyruğunu gözlerinizin önünde bulundurun ki oruçlarınızı Allah-u Teala'nın rızası için sıdk ile, doğrulukla tamamlayınız. Bazı kimseler soru sorarlar. Mesela Ramazan hakkında değişik çocuklar dahi soru sorarlar. Ramazan ve bayramlar biz neden gayri Ahmedi Müslümanlardan ayrı zamanlarda biz onu Ramazan'a giriyoruz yahut bayram yapıyoruz. Birincisi şu ki bu bir usul değildir. Ki illa değişik olsun. Bizim Ramazan'a girmemiz ve bayram yapmamız Müslümanlardan ayrı olsun. Böyle bir usul yoktur. Öyle bir kaide yoktur. Ve biz bilerek bu konuda ihtilaf yaratmıyoruz. Birkaç senede öyle yıllar dahi oldu ki ve oluyor da bizimle diğer Müslümanların bayramları ve oruçları ve bayramları aynı günde olurlar. Pakistan'da ve Müslüman ülkelerde her nerede rüyeti hilal komiteler varsa, hükümetler tarafından kurulmuşsa onlar biz bayramı bir hilali gördük diye ilan ediyorlar. Şahitler vardır. Biz Ahmedi Müslümanlar dahi ona göre oruç tutarız. Ve ona göre de bizim oruçlarımız sona erir. Ve bayram dahi ona göre yapılır. Bu ülkelerde Avrupa ülkelerinde hükümetler tarafından öyle bir rüyeti hilal komitesi yoktur ve ilan dahi yapılmaz. Onun için biz hilali görmemizin imkanını göz önünde bulundurarak
bayrama oruca gireriz ve bayram yaparız. Elbette eğer bizim tahminimiz yanlış olursa ve hilal daha önce görülürse o zaman akıl ve yetişkin insanların şehadetiyle, müminlerin şehadetiyle ki biz hilali gördük, daha önce dahi Ramazan'a girebilme mümkün. İlla hazırladığımız haritaya göre değil. Fakat apaçık olarak hilalinin görünmesi lazım. Onun şehadeti gereklidir. Fakat şunu demek ki biz mutlaka gayri Ahmedilerin ilanına göre hilali görmeden oruca girelim ve bayram yapalım. Bu doğru değil, yanlıştır bu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu konuyu kendi bir kitabında Sürme Çeşmi Ariye'de beyan etmiştir. Hesap yahut tahmini reddetmemiştir. Bu da bilgisel bir bilgidir. Fakat rüyetin üstünlüğünü beyan etmiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam der ki Yüce Rabbimiz din buyruklarını kolaylaştırmak için amme insanlara apaçık yol göstermiştir. Ve haksızlık, zorluklara onları sokmamıştır. Mesela oruç tutmak için öyle buyruk vermedi ki siz ne zamana kadar 29 gün mü olacak, 30 gün mü olacak ona bakmadan oruca girmeyin dememiştir. Yani bilginler tarafından bazı usuller ortaya çıkarılmıştır. Felekiyatçılar bazı o bilgi sahip olanlar bazı usuller ortaya çıkarmıştır. Onlara tabi olmak gerekli değil. Eğer onların tahmini derse ki hilal 29 gün olacak ya da 30 gün olacak ona göre amel edin ve ona rüya hilale bakmayın denilmemiştir. Bu doğru değil. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki bu olmasa gözlerinizi kapatın diye bir emir buyurulmamıştır. Çünkü amme insanlarını bu bilgisel konulara sokmak, boşu boşuna buna amel etmek ki biz tahminler bunu söylüyor, onun için biz bunun dışında başka bir şey yapmayacağız. Bu sebepsiz olarak bir eziyettir. Onun için dedi ki böyle hesaplarda birçok hatalar mutlaka olur. Onun için bu pek gereklidir, apaçıktır ve amme insanlara uygundur ki onlar heyet felekiyatçılara muhtaç kalmasınlar. Bilgi ve ecram felekiyat bilgisine sahip olmasınlar. Onlara muhtaç kalmasınlar. Ve ayı öğrenmek için ki ne zaman çıkıyor, ne zaman çıkması lazım, onlara muhtaç kalmasınlar ve hilali görmek için ki hangi tarihte çıkıyor kendi rüyetine güvensinler. Yalnız bilgisel olarak anlasınlar ki 30 günden tecavüz etmesin. Hilali görmek pek gereklidir ve görmeye biz onu eğer göremezsek o zaman hesap ve kitaba dahi güvenilebilir. Ve şuna dahi güvenilebilir ki 30 günden daha fazla olmasın. Ve dedi ki şunu da hatırımızda tutmamız lazım. Gerçekte rüyet bilgisel hesaplardan da üstündür. Akıl dahi denir ki görmemiz lazım. Gözlerle göreceğiz. Onu yalnız hesabi tahminlerden daha üstündür. Sonra Avrupa bilginleri dahi rüyeti daha güvenilir gördüler. Bu hayırlı düşünceden dolayı birçok aletleri icat ettiler. Dürbinler. Avrupa'daki akıllı bilgisel insanlar, bilginler, onlar dahi
buna güvendiler ki hilali görmek daha üstündür. Bu düşünceden dolayı kendi aletlerini hazırlamışlardır. Durbinler hazırlamışlardır. Onlar vasıtasıyla onlar görürler. Bu gök cisimleri. Söylediğim gibi bazen eshabda hata dahi olabilir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi ve eğer hata olursa, mesela eğer hilal bir gün önce ispat edilirse ki görülmüştür, o zaman ne yapalım? Ne yapılmalı? Çünkü bir ay kayboldu, eksik oldu. Biz bir gün sonra Ramazan'a girdik. Daha önce ispat edildi ki o görülmüştür hilal. Bu konuda bir defa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir soru soruldu. Sialkot'tan adamın birisi sordu. Burada çarşamba günü salı günü görülmemiştir. Fakat biz çarşamba günü bayrama girdik. Her ay bölgede. Onun için birinci gün Perşembe günü tutuldu. Halbuki çarşamba günü tutmamız lazım. Biz Perşembe günü bayram oruç tuttuk. Biz ne yapalım? Mesih Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki ona mukabil Ramazan'dan sonra bir oruç tutmamız gerekir. Eğer eksik kaldıysa Ramazan'dan sonra onu tamamlayınız. Aynı şekilde sahur yemek meselesi vardır. Sahur zamanında yemek yiyerek oruç tutmak gereklidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi bize aynı şekilde emir vermiştir. Bir hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ramazan günlerinde sabahleyin yemek yiyin. Çünkü sahur yiyerek oruç tutmak bereketlidir. Vaat edilen Mesih aleyhisselam buna bağlı kalırdı. Kendisi dahi ve cemaatinin erkeklerine, üyelerine dahi aynısı söylerdi. Aynı şekilde misafirler gelirlerdi Kadiyan'a. Onlara dahi sahur için yemek hazırlanırdı. Ve çok ihtimam olurdu. Önem verilirdi ona. Bu konuda Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazar. Munshi Zafer Ahmet Kapur Thalavi yazılı olarak bana beyan etti. Ben Kadiyan'da mübarek cami ile bitişik odada kalırdım. Ben bir defa sahur yemeği yerdim ki Mesih Muhammed Aleyhisselam geldi. Yemeği yediğimi görünce dedi ki sen yalnız çorba ile mi yemek yiyorsun? Hemen çağırdı yönetici. Dedi ki sahur zamanında öyle yemek mi veriyorsunuz? Yalnız çorba mı veriyorsunuz? Ne kadar burada misafirimiz varsa onlar yolcu değildirler. Burada oturuyorlar ve oruç tutuyorlar. Her birisini sor. Onlar ne yemeye alışıktırlar ve sabahleyin ne severler. Aynı yemek onlar için hazırlansın. Sonra yönetici benim için başka yemek getirdi. Fakat ben yemiştim ve ezan okunmuştu. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki ye. Çünkü ezan önce söylenmiştir. Onun için ona bakma. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam teheccüd namazı ve sahur yemeği yemek konusunda bir rivayet beyan ederek Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh der ki Doktor Mir Muhammed İsmail Bey radıyallahu anh bana beyan etti. 1895 senesinde ben bütün Ramazan ayında Kadiyan'da geçirdim. Ve bütün ay ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın altında teheccüd namazı yani teravih kıldım. Kendi alışkanlığıydı ki vitir gecenin ilk saatinde okurdu ve ondan sonra teheccüd 2'şer rekat olarak gecenin sonunda okurdu, kılardı. Birinci rekata Ayetül Kursi Allah la illahu huva ve huvel aliyyul azim'e kadar okurdu. Ve ikinci rekata İhlas suresini okurdu. Ve ruku ve secdelerde Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmeteka astagis çok okurdu. Ve öyle bir sesle okurdu ki kendi sesini ben bilirdim. Sabahleyin teheccüd namazından sonra yemek yerdi ve o kadar geciktirirdi ki bazen
yemek yiyerek ezan okunurdu. Ve bazen ezan bitinceye kadar yemek yemeye devam ederdi. Ben arz ediyorum ki Miyan Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor, mesele şudur ki sabah doğudan çıkmayınca sahur yemek caizdir. Ezan ile hiçbir alakası yoktur. Çünkü sabah ezanının vakti gerçek sabahın çıkmasından sonra olur. Onun için insanlar genellikle sahura kadar ezan derler. Kadiyan'da dahi sabah ezanı hemen olur. Sabah çıkar çıkmaz, fakat belki de yanlışlıkla ondan daha önce dahi olabilir. Onun için bu zamanlarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ezana fazla önem vermezdi. Ve sabahın ortaya çıkmasına kadar yemek yerdi. Ve aslında şeriatın menşei bu değil ki bilgisel olarak sabah başlarsa onunla birlikte yemek sona erdirilsin. Aksine eğer insanların gözünde sabah beyazlığı ortaya çıkarsa o zaman yemek sona erdirilsin. Onun için tebeyyün kelimesi bunu beyan ediyor. Hadiste dahi vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Bilal'ın ezanı üzerinde yemeği sona erdirmeyin. İbn-i Mektum'un ezanına kadar yemek yemeye devam edin. Çünkü İbn-i Mektum ama idi. İnsanlar gürültü yapmadıkça sabah oldu o ana kadar ezan okumazdı. Geçen sene adamın birisine ben dedim, sen geç saate kadar yemek yiyorsun. Bunun üzerine o tekrar oruç tuttu. Belki benim sözümü dinleyince. Ancak eğer bundan daha önce sonuna kadar yemek yemediyse o zaman oruç tutmamaması lazımdı. Şimdi dahi herkes hesap yapabilir. Burada ezan okunmuyor. Sabaha bakmamız gereklidir. Sabah olursa yahut beyazlık ortaya çıkıncaya kadar yemek yenilebilir. Sahur yemek konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirperverliğinin başka bir örneği de vardır. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazar, Doktor Halife Reşiduddin'in karısı Lajna-i Mahalla Kadiyan vasıtasıyla yazılı olarak beyan etmiştir. 1903 senesinde ben ve doktor merhum Rurki'den geldik. 4 günlük iznimiz vardı. Mesih Maud Aleyhisselam sordu, yolcu iken oruç yoktu. Biz dedik ki yok. Bize bir oda verdi ve doktor bey dedi ki biz oruç tutacağız. Dedi ki tamam. Sen yolcusun. Doktor bey dedi ki efendim birkaç gün burada kalacağım ve oruç tutmak istiyorum. Dedi ki tamam. Sana Keşmiri yemek vereceğiz. Keşmiri yemek nasıl olur ben bilmiyorum. Sahur zamanı olunca biz teheccüd ve nafile bitirdik. Yemek geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisi bizim odamıza geldi. O da alt katındaydı. Hz. Mevli Abdülkerim üst kat 3. katta kalırdı. Onun büyük karısı Kerim Bibi Molviyani denilirdi kendisine. Keşmir'den idi. Ve güzel yağlı yemek yapardı. Bizim için yağlı yemek yaptırmıştı. Sıcak yemek gelirdi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat onu bizim önümüze getirirdi ve derdi ki iyi yiyin. Ben utanırdım ve doktor bey de hiç utanırdı. Fakat kalplerimize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkatinin çok etkisi vardı. Biz çok memnun kalırdık bundan dolayı. Derken ezan okundu. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki biraz daha yiyin. Daha zamanımız vardır. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala demiştir. Kulu ve şrabu. Hatta yetabayyana lakumul khaytul abyazu minel khaytil asvadi denilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Minel facr. Bunun üzerine amel etmezler insanlar. Siz yiyin daha zamanımız çoktur. Müezzin önce ezan okumuştur. Sonra dedi ki biz yemek yiyinceye kadar orada kaldı ve yürüdü sağa sola.
Doktor bey dedi ki siz oturun ben kendim yemek getiririm. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselam kabul etmedi. Ve bize hizmet etmeye devam etti. Bu yemekte yemek vardı ve tatlı dahi vardı. Şüphesiz iyi yemek yiyin. Fakat bunda dahi itidal olmalı. Oruç tutarak şunu dahi bilmemiz lazım. Ki biz oruç tutacağız. Oruç tuttuk. Bu konusunda da Mesih Muhammed Aleyhisselam ile alakalı olarak Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Yüce Allah der ki yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Biz tahammül edemeyiz ki siz inanın ve ondan sonra darlıkta kalın. Onun için biz orucu farz ettik. Allah-u Teala şunu diyor ki sizin darlıklarınız yok olsun. Bu öyle bir noktadır ki bir mümini mümin yapar. Bu çok hatırda tutmamıza gereken bir noktadır. Bizim için kolaylık ister Allah. Zorluk istemez. Ve onun detayları nasıldır? Öyle bir noktadır ki bir mümini mümin yapar ve o da şudur ki oruçta aç kalmak ya din için fedakarlık yapmak insan için hiçbir zarara sebep değil. Tamamen faydalıdır. Birisi düşünür ki Ramazan'da insan aç kalıyor. O Kur'an'ı tekzip eder. Çünkü Allah-u Teala der ki siz sıcak idiniz biz Ramazan'ı ortaya çıkardı ki siz yemek yiyesiniz. Demek ki yemek budur. Allah-u Teala o yemeği yediriyor. Ve asıl hayat bununladır. Bunun dışındaki yemek aslında yemek değil taştır. Yemek için, yiyen için helakete sebep olur. Müminin farzıdır. Ağzına giden lokmayı baksın kimin içindir o? Allah-u Teala'nın rızası için ise asıl yemektir o. Eğer nefsi için ise o zaman o yemek değil. Onun için sahur yemeği eğer Allah-u Teala'nın yemeğiyle yeniliyorsa ve güzel yeniliyorsa Allah-u Teala'nın rızası içindir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi bereketlidir. İçinde bereket vardır. Ve yalnız eğer mideyi doldurursa ve güzel yemek yemek ise ve lezzet almak ise o zaman o kendi nefsi içindir. Sonra Mesih Müslim Maud izah etmiştir. Allah için giyilen elbisedir. Nefsi için olursa çıplak olur insan. Ne güzel bir şekilde beyan etti ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna eziyet çekmedikçe kolaylık elde edemez. Bunun öyle insanların düşüncesi dahi batıl olur ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a göre onlar Ramazan'ı şişmanlamak için bir vasıta kıyarlar. Böyle insanlar dahi vardır ki Ramazan'da onların kiloları daha da çoğalır. Mesih Maud Aleyhisselam derdi ki bazı kimseler için Ramazan öyle olur ki nasıl bir at için arpa ve buğday onlar çok tatlı yerler ve yağ yemek yerler ve kilo alarak bundan çıkarlar. Nasıl ki bir at gibi. Bu da Ramazan'ın bereketini azaltır. Sahurda yemek vardır bir tarafta. Diğer tarafta iftar yapın bereket vardır. Fakat diğer tarafta eğer yalnız yemek gaye olursa o bereket azalacaktır. Onun için orta yol gereklidir. İyi yiyin fakat itidal ile. Yolculukta ve hastalıkta oruç caiz değil. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bir yerde der ki ben iyi hatırlıyorum. Galiba Mirza Yakub Bey gayr mübayeridir. Onlar liderlerindendir. Bir defa dışarıdan geldi. İkindi zamanında Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki açın orucunuzu ve yolculukta caiz değil. Hastalıktan bahsedildi. Dedi ki bizim gayemiz şudur ki Allah-u Teala verdiği kolaylıklardan istifade etmemiz lazım. Din kolaylık öğretir, şiddet değil. Derler ki hasta ve eğer oruç tutabilirse tutsun, biz onu doğru görmüyoruz. Bu konuda 1. Halife radıyallahu anh Muhyiddin İbni Arabi'nin bir sözünü beyan etti. Yolculukta ve hastalıkta
oruç tutmayı caiz görmezdi ve ona göre böyle bir durumda tutulan oruç tekrar tutulmalıydı. Mesih Maud Aleyhisselam bunu dinleyerek dedi ki bizim dahi inancımız aynen budur. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh başka bir zamanda buyurdu ki hitap ediyordu. Bana bir soru sorulmuştur. O da şudur ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam oruç hakkında böyle bir fetva vermiştir ki hasta ve yolcu eğer oruç tutarlarsa onlar içinde onlar sanki emre itaat etmediler diye fetvası verilecek. Al-Fazıl'da Hz. Müslim Maud dedi ki ilan sizin tarafınızdan basılmıştır ki celsaya gelen Ahmediler buraya gelince oruç tutabilirler. Celsa salana günlerinde Ramazan geldi ve aynı günlerde celsa oldu. Fakat oruç tutmak isteyenler oruç tuttular. Diyor ki fakat kim tutmazsa daha sonra tutarlarsa itiraz budur. İlan böyleydi. Müslim o diyor ki ben bunu birincisi şunu söylemek istiyorum ki benim böyle bir fetvam asla gazetede yayılmamıştır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir fetvası bastırılmıştır. Aslında hilafetin başlangıç günlerinde yolculukta ben mani olurdum yolculukta oruç tutmak. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüydüm. Kendisi yolcuya izin vermezdi oruç tutmaya. Ben bir defa gördüm. Mirza Eyyub Bey Ramazan'da buraya geldi ve oruçluydu. Fakat ikindi namazında buraya geldi. Mesih Maud Aleyhisselam onun orucunu açtırdı ki yolculukta oruç tutmak caiz değil. Bunun üzerinde fazla konuşuldu. Birinci Halifе radıyallahu anh dedi ki birisi sendelemesin. Onun için İbn-i Arabi'nin sözünden bahsetti. O da aynısını söylüyor. Hz. Müslim diyor ki bu olaydan ben etkilendim. Ben yolculukta mani olurdum oruç tutmaya. Tesadüfen Mevli Abdullah Senuri bir Ramazan'da buraya geldi Ramazan için ve dedi ki ben duydum ki şimdi dışarıdan gelenlere mani oluyorsun, oruç tutmasınlar diyorsun. Fakat öyle bir rivayet vardı ki adamın birisi buraya geldi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a arz etti. Ben burada kalacağım. Ben oruç tutayım mı tutmayayım mı? Daha önce iki olay vardır ki yolcular Kadiyan'a oruç tuttular. Bunun üzerine Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki evet siz oruç tutabilirsiniz. Çünkü Kadiyan Ahmediler için ikinci vatandır. Mevli Abdullah ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a çok yakındı Müslim Maud diyor. Fakat ben yalnız onun rivayetini kabul etmedim. Ve şehadet aldım. Ve anladım ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Kadiyan'ın günlerinde oruç tutmaya izin verirdi. Fakat gelip ve gitmek günlerinde oruç tutmaya izin vermezdi. Onun için ben birinci düşüncemi değiştirdim. Sonra bu sene Ramazan'da yıllık celsa olacaktı ve soru uydu. Gelenler oruç tutsun mu tutmasınlar mı? Birisi dedi ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında celsa Ramazan'da oldu. Biz misafirlere yemek verdik. Bu günlerde ben buraya gelenlere oruç tutmalarına izin verdim. Bu da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir fetvasıdır demek ki. İlk ulemalar yolculukta dahi caiz olduğunu söylerlerdi. Ve bugünkü yolculuğlar gayri Ahmedi Müslümanlar yol demezler. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yolda yemek tutmaya yasak etmiştir. Sonra dedi ki buraya Kadiyan'a gelerek oruç tutmak caizdir. Şimdi böyle olmamalı ki bir fetvasını alalım ve ötekini bırakalım. Böyle aynı şey olacak ki bir Pathan hakkında deniliyor ki bir Pathan fıkha çok bağlı olurlar. Bir Pathan öğrenciydi. Fıkhada okudu ki namaz ile hareketi kebire ile bozulur. Hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında okudu. Bir defa hareket etti. Dedi ki o ya Resulullah'ın namazı bozuldu. Çünkü Kaduri de böyle yazılıdır ki hareketi kebire ile namaz bozulur. Kısacası Pathan Resulullah aleyhinde fetva vermeye başladı. Yahut her kim o mollalardan ders aldıysa
Diyor ki her kim böyle bir fetva verdiyse ki yolcunun fetva tutmaması lazım. Aynısı dedi ki Kadian Ahmedilerin vatanıdır. Burada oruç tutmak caizdir. Onun için burada oruç tutmak kendi fetvasına göre oldu. Tabii ki başka sebepleri dahi vardır. क़याम के दौरान रोज़ों के बारे में हज़रत सैयद मोहम्मद सरवर Kıyam Kundar Ramazan oruç hakkında Seyyid Muhammed Sarver Şah diyor ki oruçlar hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Eğer adamın birisi bir yerde 3 günden daha fazla kalacaksa o zaman oruç tutsun. Eğer 3 günden az orada kalacaksa o zaman oruç tutmasın. Eğer Kadiyan'da az gün kalmasına rağmen oruç tutarsa o zaman oruç tekrar tutmasına gerek yok. Çünkü Kadiyan ikinci vatandır. Burada az günlerde dahi yemek oruç tutulabilir. Fakat başka günlerden fazla 3 gün eğer kalacaksa o zaman oruç tutabilir. Yolcu ve hasta oruç tutmasınlar. Bu konuda bir rivayet vardır. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselam şunu öğrenerek ki Lahor'dan adamın birisi Şeyh Muhammed Bey geldi ve ikinci diğer dostlar dahi geldiler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi büyük ahlak vasıflarına göre dışarı çıktı. Gayet şuydu ki yürüyüşe çıkacak. Arkadaşlarla görüşeceğim. İnsanlar gelmiş olanlarla da görüşeceğim. Diğerler dahi bunu öğrendiler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıkacak. Onun için birçok insan küçük camide, Mesih Mübarek camide mevcut idiler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıkınca alışığına göre damlar koştular kendisine doğru. Şeyh Bey görerek selam verdi. Sünnete göre. Ve sağ ve iyi misin diye sordu. Eski dostlarımızdansın. O da Baba Çettu dedi ki şükür ediyorum, iyiyim. Mesih Maud Aleyhisselam Hakim Muhammed Hüseyin Kureyşi'ye muhatap olarak dedi ki bu sizin görevinizdir. Bu bir eziyet çekmesin. Onun yemek ve ikamet iyi hazırla. Bir şey gerekirse bana söyle ve Necmuddin'e de ki ne yemek için gerekliyse ne isterse onu hazırlasın. Hakim Bey dedi ki tamam efendim bir eziyet olmayacak. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam misafire sordu. Sen oruç tutmamışsın herhalde. Dedi ki ben oruçluyum. Oruç tuttum. Ahmedi değildi o. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Kur'an-ı Kerim'in ruhsatlarına amel etmek takvadır. Allah-u Teala hasta ve yolcuya başka zamanlarda oruç tutmaya izin vermiştir. Ona göre amel etmek lazım. Ben okudum ki Kabe'ler buna dediler ki eğer yolcu ya hastalıkta oruç tutarsa o günahtır. Çünkü asıl gaye Allah-u Teala'nın rızasıdır. Allah-u Teala'nın rızası itaat içindedir. O emir verirse ona itaat edilmeli ve ona üzerine bir itiraz edilmemeli. O şöyle emir etmiştir ki man kana minkum marizan awla safarin faidatun min ayyamin ukhar. Bunda bir başka bir şart koşmamıştır. Öyle bir yolculuk olsun ya öyle bir hastalık olsun. Ben yolcu iken oruç tutmuyorum ve hastayken dahi tutmuyorum. Bugün benim sağlıklı değildim ve onun için ben oruç tutmadım. Yürümekle biraz hastalığım azalıyor, onun için dışarı gideceğim. Misafire dedim ki sen de gelecek misin? Baba Çatu dedi ki hayır ben gidemem, siz gidin. Bu buyruk vardır. Fakat yolculukta eziyet yoksa o zaman niye oruç tutulmasın? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bu senin düşüncendir. Kur'an-ı Kerim'de asla eziyet tan bahsedilmemiştir. Sen çok yaşlandın, hayatta insan güvenmez. İnsanın öyle bir yol benimsemeli ki Allah razı olsun ve sırat-ı müstakim elde edilsin. Bunun üzerine Baba Bey dedi ki ben onun için buraya geldim.
sizden istifade edeyim. Eğer bu doğruysa öyle olmasın ki biz gaflet ile ölelim. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki evet bu çok güzel bir şeydir. Sonra dedi ki ben biraz gidip geleceğim, sen istirahat et o ana kadar. Hasta ve yolcunun orucundan bahsedildiği Hz. Mevlana Nuruddin Mesih Maud Aleyhisselam'a dedi ki aynı şey Şeyh İbni Arabi'nin kavlidir ki yolcu ve hasta oruç tutarsa sağlıklı olunca tekrar Ramazan geçince tekrar oruç tutması farzdır. Çünkü Allah-u Teala demiştir ki فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيزًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَاِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرَةٍ Aranızdan her kim hasta olursa yahut yolcu olursa o Ramazan geçtikten sonra oruç tutsun. Bunun için de Allah-u Teala dememiştir ki hasta ve yolcu inat ile ya kendi arzusuna göre o günlerde oruç tutarsa o zaman daha sonra oruç tutmasın dememiştir. Allah-u Teala'nın açık emri budur ki daha sonra oruç tutsun. Sonraki oruçlar ona mutlaka farzdırlar. Aradaki oruçlar tutarsa bu fazla bir emirdir ve kendi kalbinin arzusudur. Allah-u Teala'nın buyruğu daha sonra oruç tutma konusunda ertelenemez. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki her kim hasta ve yolcu olmasına rağmen Ramazan ayında oruç tutuyorsa Allah-u Teala'nın emrine inkar ediyor. Allah-u Teala açık demiştir ki yolcu ve hasta oruç tutmasın. Hastalıktan iyileşince ve yahut yolculuğu bitince oruç tutsun. Allah-u Teala'nın bu emrine göre amel etmemiz lazım. Çünkü necat Allah-u Teala'nın lütfu iledir. Kendi amelimizin kuvvetiyle birisi insan necata kavuşamaz. Zorla necata kavuşamaz. Allah-u Teala demedi ki hastalık az olsun yahut fazla olsun ve yolculuk küçük olsun yahut fazla olsun. Geneldir ve ona amel etmemiz lazım. Hasta ve yolcu eğer oruç tutarlarsa Allah-u Teala'nın emrine itaat etmedikleri onlara farz olacak. Hz. Sebzade Mirza Beşir Ahmet diyor ki Mira Rahmetullah Bey Miya Abdullah Sinori'nin oğlu rivayet ediyor. Bir defa Hz. Mesih Maud Aleyhisselam Ludhiana geldi. Ramazan ayı içi biz Gosgar'dan Ludhiana'ya gittik. Mesih Maud Aleyhisselam babama merhuma kendisi sordu. Başkasından öğrendi. Ben hatırlamıyorum. Bunlar Gavsgar'dan gelenler oruçludurlar. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Miya Abdullah Allah-u Teala'nın emri nasıl emir oruç tutmak için ise aynı şekilde yolculukta emir tutmamak konusunda siz de orucunuzu açın. Öğleden sonra hepsinin oruçları açtırıldı. Başka bir rivayet dahi vardır. Sebzade Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh beyan etmiştir. Miya Abdullah Sinuri radıyallahu anh beyan ediyor. İlk günlerden bahsediyor. Bir defa Ramazan ayında bir misafir buraya geldi. Mesih Maud Aleyhisselam yanına oruçluydu ve günün çok zamanı geçmişti. Hatta ikindiden sonra bir zaman vardı. Mesih Maud Aleyhisselam ona dedi ki orucunuzu aç. O erzeki şimdi zaman az kaldı. Ben niye açayım? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki siz zorla Allah-u Teala'yı razı edemezsin. Allah-u Teala zorla değil itaat ile razı olur. O beyan ettiyse yolcu oruç tutmasın o zaman o tutmamamız lazım. Bunun üzerine o orucu açtı. Aynı şekilde Hazret Munshi Zafer Ahmed Kapur Thalvi beyan ediyor. Bir defa ben ve Hazret Munshi Arure Han ve Hazret Khan Muhammed Khan sahib Ludhiana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktık. Ramazan ayı idi. Ben oruçluydum. Ve benim arkadaşlarım oruçlu değildiler. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktık. Akşama çok az vakit vardı. Gün batmak üzereydi. Güneş batmak üzereydi. Dediler ki Zafer Ahmet oruçludur. Mesih Maud Aleyhisselam hemen içeri girdi ve şerbet getirdi ve dedi ki orucunu aç. Yolculukta oruç tutmamamız lazım. Ben emrine tabi oldum. Ve ondan sonra mukim olmamdan dolayı biz orada birkaç gün kalacaktık. Oruç tutmaya başladık. İftar zamanında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam 3
bardak getirdi bir tabak içinde. Biz oruç açmak çünkü başka günlerde orada biz kalacaktık. Onun için oruç tuttular. O günlerde oruç tuttukları zamanda bir gün Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iftar zamanında 3 tane büyük bardak getirdi. Tabak içinde şerbet ve biz onunla orucumuzu açmak istedik. Ben arz ettim. Efendim Munşici yani Munşi Aru Rehan bir bardak ile yetinemez. Bütün günlük orucu vardır. Siz bir bardak getirdin onunla o yetinemez. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gülümsedi ve hemen evine girdi ve büyük bir kap getirdi şerbet dolusu ve dedi ki iç. Munşi Bey dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam veriyor ve içti. Hepsini bitirdi. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Mevla Bakşı Abdurrahman Mübaşir vasıtasıyla yazılı olarak beyan etti. Bir sefer Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da Amritsar şehrine teşrif buyurdu. Mandwa Babu Miya Lal şimdi bunda Matram Pal'dır şimdi adı. Orada konuşması olduğu yolculuktan dolayı orucu yoktu. Konuşması esnasında Mufti Fadlur Rahman bir çay fincanı verdi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dikkat etmedi. Yine ilerledi. Yine konuşmasına devam etti. Sonra Mufti Bey onun önüne koydu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yudum çay içti. Bunun üzerine gürültü yaptılar. Ramazan'a gösterdiği saygı budur. Oruç tutmuyor. Ve ondan sonra abuk sabuk konuşmaya başladılar. Konuşma sona erdi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gizlendi. Perdenin arkasına. Araba getirildi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ona bindi. İnsanlar taşlar atmaya başladılar ve çok gürültü yaptılar. Arabanın camı kırıldı fakat sağlıklı evine döndü Mesih Muhammed Aleyhisselam. Birisi bana diyor ki daha sonra dinlendi ki bir Gari Ahmedi Molla diyordu ki buna rağmen şimdi insanlar Mirza'yı peygamber haline getirdiler. Ben onu ağzından dinlemedim. Hazreti Mevlevi Hakim Nuruddin ile biz dışarı çıktık. Beyan ediyor. Ona arz etti ki insanlar taş atıyorlar. Gürültü vardı daha. Biraz durun. Birinci halife dedi ki Mevlana Nuruddin bunların taş attıkları gitti. Bana kim taş atacak? Çünkü Mufti Fadlur Rahman çay ileri sürmesi üzerine bu fesad ortaya çıktıydı. İnsanlar gürültü yaptıydı. Onun için bütün insanlar ona derdi ki sen böyle niye yaptın? Senden dolayı bütün bunlar yaşandı. Rivayet eden diyor ki ben dahi ona aynısını söyledim. Zavallı sıkıntı içinde kaldı. Sonra Mir Abdülhalik Bey merhum Ahmedi bana dedi ki bu muamele Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koydu. Mufti Bey boşu boşuna konuşmayı bozdu. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki Mufti Bey asla kötü bir iş yapmamıştır. Allah-u Teala'nın bir buyruğu vardır. Yolcu oruç tutmasın. Allah-u Teala bizim işimizle bunu bütün insanlara gösterdi. Cevabı buydu. Ve bu cevabı dinledi Mufti Bey. Yazan yazıyor ki Mufti Bey ondan sonra çok memnun kaldı. Hasta olmak üzere orucu açmak. Sebzada Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazıyor ki Doktor Mir Muhammed İsmail beyan etmiştir. Bir seferinde Ludhiana'da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ramazan oruçluydu ki hastalandı ve eli ayağı soğudu. Güneş batmak yakındı fakat hemen orucunu açtı. Daima kolaylığını severdi şeriat buyrukları konusunda. Beşir Ahmed diyor ki ben arz ediyorum. Hadiste Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında dahi aynı zikir vardır. Kendisi daima iki caiz yol içinden kolay yolu benimserdi daima. Bazen Ramazan öyle bir zamanda gelir ki çiftçiler iş fazla olursa mesela tohum atmak olursa yahut biçme zamanı olursa
yahut da işçiler oruç tutamazlar. Soruldu. Bunun hakkında ne buyruk vardır? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki al amalu bin niyat. Bunlar kendi durumlarını gizli tutarlar. Herkes takva ile kendi durumunu düşünsün. Eğer birisi tutabilirse tutsun. Yoksa hasta durumundadır. Sonra ne zaman mümkün olursa tutsun. Özellikle yazın çok o ülkelerde sıcaklık olur. Onun hakkındadır. Özellikle daha sonra tutabilirler. Eğer işçilik yapmak zor olursa. Ve alallazine yutikuna hakkında dedi ki bunun anlamı şudur ki her kimin gücü yok ise Hz. Mesih Maud Aleyhisselam Ramazan'da oruç tutamayanlar hakkında fidye konusunda emri şöyleydi. Bu konuda Mesih Maud Aleyhisselam der ki bir seferinde benim kalbime geldi. Fidye niyedir? Anladım ki güç almak içindir ki insan onunla orucu elde edebilsin gücünü. Allah-u Teala güç verir ve Allah Teala'dan her şey istemek lazım. Allah-u Teala kadiri mutlaktır. Eğer isterse bir zayıf bir insana dahi güç verebilir. Fidyeden maksat budur ki güç elde edilsin ve bu Allah-u Teala'nın lütfuyla olur ancak. Onun için bence iyidir ki dua etsin ki Ya Rabbi bu senin mübarek bir ayındır ve ben benden mahrum kalıyorum. Kim bilir ki gelecek sene ben yaşayacak mıyım yahut bu tutamadığım oruçları tutabilecek miyim? Ben kesin biliyorum ki Allah-u Teala böyle bir insana güç verecek. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh yazıyor. Fidye vermekle oruç sakit olmaz. Yalnız şunun fidyesidir ki bu mübarek günlerde bir caiz şer'i özürden dolayı diğer Müslümanlar ile birlikte bu ibadeti yerine getiremedi. Fakat bu özür iki çeşittir. Birisi gelip geçici, biri de müstakil. Fidye her iki durumda vermemiz lazım. Kısacası hangi fidye kim verirse versin, fidye verirse dahi mutlaka bir sene, 2 sene, 3 sene sonra ne zaman sağlığı izin verirse oruç tutması gerekecek. Fakat eğer önce hastalık geçiciydi ve bugün tutacağım, yarın tutacağım diye niyetlendi ve ondan sonra sağlığı tekrar müstakil olarak bozulursa o zaman başkadır. Fakat her kimin gücü yetiyorsa, eğer hasta yahut da yolcu ise gereklidir onun için ki Ramazan'da bir miskinin yemeğini fidye olarak versin ve diğer günlerde kendisi de oruç tutsun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezhebi buydu ve daima hem fidye verirdi Mesih Maud Aleyhisselam ve daha sonra kendisi oruç dahi tutardı ve diğerlere dahi aynısını emir buyururdu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a soru soruldu. Her kim oruç tutamazsa onun yerine miskine yemek yedirmek lazım. O yemek parası Kadiyan'daki yetim fonuna göndermek caiz mi? Yahut cemaat nizamı vardır. Ona vermek caiz midir, değil midir? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki aynı şeydir. İster kendi şehrinde bir miskine yemek yedirsin yahut yetim fonuna göndersin. Bir tanıdığı varsa orada dahi onun orucu dahi açtırılabilir. Bilgisel olarak yemekle oruç bozulmaz. Bir soru soruldu bir mektup vasıtasıyla. Ben sahur zamanında Ramazan'da evde bilgisiz olarak yemek yedim. Dışarı çıktım, bir de baktım ki beyazlık ortaya çıkmıştır. Acaba benim için oruç tutmak gerekli midir? Ben geç saatlere kadar yemek yedim. Beyazlık ortaya çıkmıştır. Dedi ki bilgisiz olarak yediyse ikinci oruç tutmak gereklidir onun yerine. Bilgisel olarak yediyse fark etmez. Hangi yaşta tutmak lazım? Çocuklar dahi sorarlar. Büyükler dahi. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki şunu hatırımızda tutmamız lazım. Şeriat küçük şu çocuklara oruç tutmasınlar demiştir. Fakat büyüyünce onları alıştırmak lazım. Benim hatırladığım kadarıyla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana birinci oruç tutmama 12 yahut 13 yaşında bana izin verdi.
Fakat bazı cahiller 6 yahut 7 yaşındaki çocuklara oruç tuttururlar ve derler ki bu sevaptır. Hayır, bu sevap değil, zulümdür. Bu yaş büyüme yaşı olur. Evet, öyle bir yani olur ki bulugat günleri, yetişkinlik günleri yakın olur. O zaman onları alıştırmak lazım oruç tutmaya. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın izni ve sünnetine bakılırsa 12-13 yaşında biraz alıştırmak lazım ve her sene birkaç oruç tutturmak lazım. Öyle ki 18 yaş olsun. Bence o da yetişkinlik ömrüdür oruç için. İlk olarak bana bir oruç tutmama izin verdi. 12-13 yaşında yalnız bir tek oruç tuttum. Yalnız o zaman istek olur. O istekten dolayı çocuklar fazla oruç tutmak isterler. Fakat bu anne babanın görevidir ki onlara mani olsunlar. Sonra öyle bir yaş olur ki insanlara cesaret versinler ki birkaç gün oruç tutsunlar. Çocukluğunda anne babalar mani olsunlar. Onların görevidir. Sonra yetişkin olunca cesaret versinler ve onlara oruç tuttursunlar. Ve şuna dahi baksınlar ki fazla oruç tutmasınlar. Ve bakanlar dahi itiraz etmemelidirler. Bütün oruçları tutmuyor. Neden? Eğer bütün oruçları tutarsa gelecek onu tutamayacak. Onun için bazı çocuklar zayıf olurlar. Tabiat bakımından ben gördüm ki bazı insanların getirirler ve derler ki bunun yaşı 15'tir derler. Halbuki o 7-8 yaşındaki gibi olur. Amirul Mu'min diyor ki bana da bu gibi çocuklar gelirler. Dedi ki ben zannediyorum böyle çocuklar belki 21 yaşında yetişkin olurlar. Buna mukabil kuvvetli bir çocuk 15 yaşında dahi 18 yaşına eşit olur. Fakat benim kelimelerimi okursa ki yetişkinlik çağı 18 ol, bana değil, Allah'a değil, kendi canına zulmedecek. Aynı şekilde eğer küçük yaşındaki bir çocuk oruç tutmazsa ve insanlar ona itiraz ederlerse onlar kendi canına zulmedecekler, itiraz edenler. Hazreti Mübareke Begüm radıyallahu anha Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük kızı idi. Diyor ki yetişkinlikten önce küçük yaşta Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam oruç tutturmayı uygun görmezdi. Bir iki caiz. Amma can bana birinci oruç tuttum. Bütün cemaatin bayanlarını davete çağırdı. İkinci ve üçüncü Ramazan'da ben oruç tuttum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a söyledim bugün ben oruçluyum. O da sana gitti. Orada 2 tane pan vardı. Hazreti Ammacan belki hazırlayıp getirmişti. Bir pan bana verdi ve de ki bunu ye. Sen zayıfsın, daha oruç tutmamalısın. Orucunu aç. Ben yedim o panı ve dedim ki benim dayımın karısı o da küçük yaştaydı. O da oruçludur. Onun orucunu dahi açtır. Dedi ki çağır onu. Ben onu çağırdım. O geldi. Ona da ikinci pan verdi ki dedi ki ye. Senin orucun yoktur. Diyor ki ben o zaman 10 yaşında olacağım belki de. Aynı şekilde teravih hakkında dahi bazı sorular vardır. Akmal Bey böyle ki yazılı olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sordu. Ramazan'da gece kalkmak emri vardır. Fakat işçiler, çiftçiler bu gibi işler konusunda gaflet içinde olurlar. Eğer gecenin başında 11 bir rekat namaz kıldırılırsa caiz olacak mı? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bir zararı yoktur, kılsınlar. Teravih hakkında arz ettim. Bu teheccüd ise 20 rekat konusunda ne emir vardır? Teheccüd 11 yahut 13 rekattır. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti daimi 8 rekattır. Ve kendisi teheccüd zamanında onları kılardı. Ve üstün olan da budur. Fakat gecenin başında dahi onu kılmak caizdir. Uygun budur ki sabahtan önce kalkarak onu kılalım. 8 rekat. Fakat caizdir. Eğer birisi yatsıdan hemen sonra gecenin başında kılmak isterse kılabilir. Bir rivayet vardır. Kendisi ilk gecede onu okudu. 20 rekat daha sonra kılındı. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti daha önce beyan edilmiştir. 20 rekat ya daha sonraki rekat sonradan ortaya çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti 8 rekat idi. Teheccüd.
Adamın birisi Mesih Muhammed Aleyhisselam'a mektup yazdı. Özeti şudur ki yolcu nasıl namaz kılmalı ve teravih hakkında ne emir vardır. Dedi ki yolcu da 2 rekat sünnettir. Teravih de sünnettir, kılın. Ve evde tek başına kılın. Çünkü teravih aslında teheccüdür, başka bir namaz değil. Vitr nasıl kılıyorsan kıl. Bu birkaç gündür Ramazan ile alakalı olarak ben onları beyan ettim. Allah-u Teala bize takvadan yana kalarak Allah-u Teala'nın rızasını üstün tutarak Ramazan'ın oruçlarından feyiz bulmamızı bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله